Shalom. Sude parhaladu AKBP Jalan Nura pasahat tontu hita ruas nang tu akka tamu enami narosia Jakarta dinarap hita marminggu sadarion songoni nang di sude ruas sama nami nanami sekolah minggu na mengikuti live streaming di bagas tabe manang di diape horas madi hita selamat beribadah mahita di bagasan sadarion tu hatta mamasu-masu hita taparade marohata marhite-hite namarede hita bukwede nomor 565 mamuka siana sada sahat rodi ayat tulu. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songono do didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diaw, dangaw na punasa, poda ni na marsuruaw doi, mulwadong manangis na mapahin lomo ni rohan yamay, boton ni do taringo tu podai, manang nasiat debatay, manang nahuhataho ni siyan roha-rohaku sa diri. Songon na nidok ni surati, akabatangaik na mangulo do mabaor siya pamatang ni naporsea diyaw. Haleluya. Haleluya.
pergogon na so hatudosan jala perdinggan basa, rodi saliling nililing na doasi ni roham, mauliate marohanami tuho, ala diramotiho hami siyan na sailaon sahat rodi sadarion, hupuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita na uli na siyan anakmu, Tuhan Yesus Kristus na Pangulo hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan di lehon ho hatam na badiyay. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami jala terparangehon hami parange na badiya. Saya jari jalapay baru marohanami, asalamias hami, rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sian nomor 240 ayat sada dohot ayat 4. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo jahu ba debatam ninna debatatta, dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohok na di banua tongaon, rodi na di bagasan naik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogo takka na marsine yang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadia honari minggui, dinauno mari maula hamunasa si ulaonmu, alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi humangulang go dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namangibati hutam. Ay dinauno mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do bahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parabadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo nato rasmu, asa martua ho, jalaliling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paunopon, unak ko mamuno, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhan, unak ko manakko, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna manang hodana, manang dia peugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tu patik na sapului, odo, audo Jehovah debatam ninna debatatta, pargogon na sohatu dosan jala parrimas, siluluhon dosan ya maama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton, pinoparniakan na suguro hadiau. Alai, asido rohaku dia akan maribu-ribu, akan marholong niro hadiau, naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidogogo himahita tu debata taringot tu patik naing.
Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari dehita sian nomor 177 ayat 1 dohot ayat 4. Tato poti madosa tatujulo ni debata, martang yang mahita. Ali manami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo naso hatu dosan, pardinggan basa doho, jala di saliling-liling na doa sini roham. Say marpamua ti maroham di hajahaton nami, jala sayunang beingot akadosa nami. Ejojo dohami mardosa maradopon ho, jala jojo do husungguli hami rimasmu, marhite siyan pangalaw siyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sayu nang paingot-ingot pangalaw siyon nami, unang alangasi ni roham, sayu rupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nung pola hupasisi akka pangalaw sim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Saimulak maho tuau. Ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabi gima? Kur sian akay na nami ina kamis na Rosia Jakarta langsung madua hali at akay na.
Mare demehita sian buku de nomor 522 ayat 1. Hatani debatan agabe turpuk epistel di mingguta sadarion ima sian surat evangelium Lukas napa 20 sadahun mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 sia tajahama marsika sorin. Jadi di sukun nasi damai bana nin nama adigan mama sai guru jaladia mata dana pabualaho songgop mai. Alai molo dipegi hamu barita niak kahamu suon dohot hagut turon unang mahamutar songgot aidang tarbahe sosonggo piju molo alaidang dope manigor dapot ajal nai. Masa malalo akan nabolon akka sahit bala marluat-luat ng haleon, tarida manang akka panunggoti roditadda na balga siyan langit. Lau si magabedalan muna makatidak ko nau. Ayaw mangalihon tuhamu suara dohot habisuhon na subulas aloon ng alusan niyak kamu sumuna. Hosoman ni saluhu jolma dohamu ala goarhu. Marhite-hite benget ni rohado malua hosamuna. Ido sahatna martua doa kanatu mangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Tapi gema kursian inahanna diuduti kur ama ek Saudi.
soara na jauh-jauh, tangihon soara na jauh-jauh, soara na di halongonan, jauh-jauh Tuhan. Bege soara na jauh-jauh, tangihon soara na
Mari demahita sian nomor 425 ayat 1 dohot ayat 2. Tidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasaday, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau na pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahuhundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di simay bana pay mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen nakka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Kurus seksi parupuan HKBP Jalan Lurah.
Tapi gema tikting namasa di tonga-tonga ni huriata. Titing tabegema titing di bagasan minggon ima na perjolo ia mingguta sadari hon ima minggu pa 22 hon dung trinitatis doh topik na Roma hari ini Tuhani na mangihut 2.2 kunjungan gerejawi. Pada hari ini Minggu 13 November 2022 dalam ibadah siang gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Ina Parari Kamis HKBP Kebayoran Selatan Jakarta Selatan berjumlah 35 orang yang didampingi oleh Amang Pendeta Abiner Hutauruk STH M.Hum dan akan menyampaikan firman Tuhan dalam ibadah siang. Kiranya Tuhan memberkati pelayanannya. Berikut 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 13 November 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan November 2022. Persembahan tersebut diantar ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 5.1 Baptisan Kudus atau Padidion Nabadia. Pada hari ini Minggu 13 November 2022 dalam ibadah siang gereja kita akan melayani baptisan kudus untuk keluarga Bapak Ipan Tambunan, Ibu Iboru Lumpan Gaul dari WEK 5. 5.2 Pemberkatan nikah atau warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Arnold Nicholas Hutajulu ST, putra dari Bapak Insinyur Osman R. Hutajulu, Ibu Lolita Boru Panggabean yang beralamat di Kompleks Pajar Raya A3 nomor 12, Jalan Sati Serut Sihanjuang Cimahi, anggota HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk W4 dengan Saudari Heidi Sarah Borusihite SH, putri dari Bapak Dr. Herbert Sihite SPOG M.Ket OG, Ibu Dr. Gigi Dumiris Borusigalingging yang beralamat di Jalan Sekapuas nomor 66 Medan, anggota jemaat Gereja HKBP Medan Sudirman, WEK Medan Baru WEK 7. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 26 November 2022 di HKBP Bandung Riau Marta Dinata, Jalan LRE Marta Dinata, Bandung. 5.3 Jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 13 November 2022, keluarga Nyonya Alum Bangaul Boru Hutapea dan anaknya yang beralamat di Ranca Bentang Barat nomor 9 RT 1 RW 25 Cimahi Selatan tidak lagi anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi karena sudah pindah dan berdomisili di Provinsi Bali. 2. Terhitung hari ini Minggu 13 November 2022, keluarga Henry E. Simbolon, Ibu Eli Gustini beserta 1 orang anak yang beralamat di Cigugur Tengah nomor 36 RT 1 RW 17 Cimahi tidak lagi menjadi anggota jemaat HKBP Jalan Lurah
karena sudah menjadi anggota jemaat Gereja Sidang Jemaat Kristen Waleri Kendal. 5.4 kami tidak akan membacakannya. 5.5 pesan Tona Sinode Distrik. Setelah pembacaan warta, kita akan mendengarkan pesan Sinode Distrik HKBP 18 Jabar Tendi tahun 2022. 5.6 undangan PGW Jabar. Gereja kita menerima undangan dari PGIW Jabar tentang pelaksanaan sidang MPL PGW Jabar yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Rabu, Kamis tanggal 16 dan tanggal 17 November 2022 bertempat Hotel Benua, Jalan Pelajar Pejuang 45 nomor 111 Bandung. Yang akan mengikuti dari gereja kita adalah Amang Pendeta Hasian B. Purba dan Amang Sintua W. Simanjuntak. 5.7 Galeri Natal Sekolah Minggu. Galeri Natal Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada A kelas PGTK hari Minggu 13 November 2022 waktu pukul 12 sampai dengan 14 WIB. Kelas B, A, B, dan C hari Minggu 20 November 2022 waktu pukul 12 sampai dengan pukul 14 WIB. Sehubungan dengan itu, kelas PGTK supaya datang pada minggu ini pukul 11 di gedung sekolah minggu, dan kelas A, B, dan C ibadah seperti biasa masuk pukul 7.30 WIB. Diharapkan anak sekolah minggu dapat mengikuti kegiatan tersebut. 5.8 tugas pelayanan pendeta resort. Pendeta HKBP Jalan Lurah Cimahi sebagai Majelis Pekerja Sinode Distrik MPSD pada hari Sabtu 12 November 2022 melaksanakan penugasan distrik untuk verifikasi keuangan HKBP Cikampek dan serah terima pendeta resort pada hari Minggu 13 November 2022 dan mendampingi preses dalam temu pisah pendeta HKBP Cikampek Resort Cikampek. 5.9 undangan panitia pembangunan. Untuk mengoptimalkan tata letak di gedung yang baru, panitia pembangunan mengundang semua panitia dan parhalado untuk mengikuti rapat yang dilaksanakan pada hari tanggal Selasa 15 November 2022 waktu pukul 19 WIB tempat gedung sekolah minggu HKBP Jalan Lurah. Dimohon kepada semua panitia dan parhalado untuk mengikuti rapat tersebut. 5.10 pemesanan buku. Gereja kita akan memesan buku Ipola, Pajonok, Mendekat, Jamita, Almanak, dan Kalender tahun 2023 bagi jemaat yang ingin memesan Pajonok Mendekat supaya menghubungi Sintua paling lambat Minggu 27 November 2022. Usaha Kaima Amanginang Tona Sinode Distrik 18 Jabar Tendi. Kepada yang terkasih, semua warga jemaat dan pelayan HKBP Distrik 18 Jabar Tendi, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus, Sang Raja Gereja, yang setia menyertai dan memberkati gerejanya dalam setiap aras pelayanannya. Di dalam pelayanannya jugalah telah berlangsung Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tendi dari tanggal 9 sampai dengan 11 November 2022 yang bertempat di HKBP Yogyakarta. Sinode ini dibawa terang dengan tema kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar, dan subtema mewujudkan penatalayanan di tengah-tengah gereja dan masyarakat demi pelayanan jemaat dan penatalayanan
keuangan untuk menjadi gereja lebih mandiri, berkeadilan, bersukacita dan meneladani Kristus. Sinode distrik ini dibuka dengan ibadah untuk mengantarkan semua peserta mengikuti sinode tersebut di dalam doa, menggumuli dan menetapkan berbagai keputusan yang penting dalam pelayanan HKBP Distrik 18 Jabartendi ke depan. Sinode distrik ini juga ditutup dengan ibadah perjamuan kudus. Di dalam kesehatian, seluruh peserta sinode sangat antusias menggumuli program kerja dan anggaran distrik, menyongsong orientasi pelayanan HKBP tahun 2023, yaitu tahun profesionalisme dalam penata layanan. Peserta sinode mendukung sepenuhnya untuk mensukseskan sentralisasi keuangan HKBP demi kemajuan HKBP ke depan. Dalam sinode distrik ini juga dilakukan pemilihan anggota MPSD pergantian antar waktu. Kiranya Tuhan memberi kekuatan dan memberkati HKBP Distrik 18 Jabartendi dalam mewujudkan berbagai pelayanan yang mengokohkan iman dan meningkatkan taraf kehidupan semua warga dan pelayan HKBP. Tuhan memberkati. Yogyakarta, 11 November 2022, Preses Distrik 18 Jabartendi, Pendeta Pahala Sitorus STH, tertanda tangan. Songonima titing dohot pembacaan hasil sinode distrik mulai tempat kita salutna butima. Mari demahita sian nomor 227 mamuka siana isada dohot udut nahut mata pasahat pelihat tanah perjulu. Tulian
batana sumurung sian saluhut naroha Imam Angramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu. Shalom marihita saluhutna. Perjuluma pinadadaho jodiri pasikopun warta Ami sian huriat HKBP Kebayoran Selatan pendampingi nakamis patu duhon kunjungan kasih huriata nadong dison songon nadong di wartai naking gornami padita albinar hutauruk inata burus tumorang rak budi tonga-tongata saunari dadana dihami tulu naubalga semester tulu 2 ma burus ada bawah nomor 2 SMA nomor tulu kelas tulu SD utanami di Sorkam CPPA tepatnya Sipolga Sumatera Utara Medan horas dita mau lihat tema di Tuhan buhita marsaur di tongan yobason hatan itu hata di hata Batak Malaikat Tulu ayat 10 24 alemulo di hata Indonesia Malaikat 4 ayat sada sahat tuonom ala hata Batak buhita ujah ma bahasa Batak kateh Malaikat Tulu 10 sahat 24 tapai hutihut ma di bagasan rata ganuk parsiranga bulun di haroroni na pinarbaga nih di Batak ai idama naroma arina marsi gorgor songon panurunan jadi doson durame sudi halak najukat dohot halak siulahon hajahaton gabe marsi jibur ma nasida bahanon niari diarina rosogut ninna Jehovah Sebaot dangadong tadi konon na dinasida nang urat nang rating alai bisar ma anggo dihamu akan amak kabiari guarhu mata niari ni hati guran merdongan hahisaron dilinggom ni habongna dohot ruar ma hamu jala panihal ni halon songon anak ni lubu akan naruar siap bara jadi degi-degi munama halak perjahat aidoson sirabun nasida sugut dituruni palak nipat muna diari sibahenomu ninna Jehovah Sebaot saya paingot-ingot hamu mapatik nisi Musa naposoki naupatol hastu ibana ujudi horeb tu sadok Israel akka patik dohot uhum idama surwokuma tuhamu panurang Elias patujuloni haroroni arini jahubana bulun jalan asok kali asa ibana paulah kon rohani amamatu akka anakna jala rohani akka dadanak tu amanasida asa unang roau makonahon uhum hamaguan tu tano on ima sahatna ala live streaming dohita laos marhitiom ma pinasahat di ruas ni huriata KBP Cimahi Jalan Lurah nah madohoti pada live streaming di tongani jabuta manang di luat tiape horas ma dihamuak kamanganang nah madohoti pada di tongani jabuta. Judul ni topik tau paso naroma ari ni Tuhani naroma ari ni Tuhani modok suku-sukun kisah di hari do ari ni Tuhani sebuita mangalusi boy do not tasudi ari ni Tuhan mulai hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Setuju ditesi? Iya. Tengok lagu sekolah minggu hari ini, hari Selasa,
hari Rabu, hari Kamis, hari Sabtu, hari ini Tuhan dok. Nama dok sasitong na hari ini Tuhan ini sudah tiki dok. Alia dong klasifikasina. Adong klasifikasina manang horongna molo tauji disada pangatusian da bagas. Tuluma odolanna manang klasifikasina. Didok kronos. Jujur tapi di hata kronologi partikian nasomal hari, minggu, bulan, tahun jalan mulai ulak ima nadia guari kronologi atau kejadian per kejadian napa duahon ayon alpha dot omega partikian nasodong batasna mulai dok tuhata audo alpha dot omega bonana dot ujungna di mana dok saluhutna napatuluhon odolan diturpuk tau bason kairos partikian nasubuhi diulahi be 10 November 2022 holang dapat andon jam 10.02 dang mulak be terus namai berjalan secara linear jala Tuhan do na paujuk jadi di tulu horongi mapan daud tanda bagas ada kronos, aion, dohot, kairos. Habar tu partikian ima diturpuk tawa sonari masa parsiranga belum molo turpuk tawa naking ari ini Tuhan didok naikon jamot kita mangatusi klasifikasi dia mai malau di slide napatulu honon terjadi penghakiman besar, penghakiman terakhir. Didok naking diturpuktai marsi gorgor songon api di pamurunan, api yang menyala-nyala. Nasubui haito panak kaisebe. La ipapungu pe dinas kebakaran Sapurtibion. Jangankan se-Jawa Barat ini, ya. Tangbuy haito pasak ala ina ma partikian na doso durame akahita na ihuta te anggo generasi milenial dang yetad de durame nieme molo ida na tubu ibu na pasugit atada de durame ate molo toribay na bi terselesai tu tuntas sampai ke akar-akar na enggak ada ampun melongati kina tungi sepe nasubui bangota bisa khobar diturpukon warning sunggul-sunggul baik tuau tuhita tu pertibion naiko masa do tikina ditodo obason songon topik hari ini Tuhan alana tu minggu depan ujuk topar hurian nama ita kan paringota namoding jadi selalu naikon berakhir do selalu nak namang ihut disungguli turpohod do hita sangobas dongoluan daido hidup hanya sekali lahir sekali mati pe sahali do adong na tubuh 2 hali molo istilah tubuh pa 2 lihon pertobatan do guarniate molo mate ba sahali mate do sahali tubuh do sahali mate ina nama dok molo pe istilah nama dok sangobas do boy do sangobason sehari ibarat 1000 tahun atau 1000 tahun ibarat sehari. Itu hari Tuhan, kita nggak bisa menentukan. Matematika kita memang 1 tambah 1 harus 2. Tapi jika matematika Tuhan nggak harus seperti itu. Mulai dokon sehari ibarat 1000 tahun, 1000 tahun ibarat sehari. Dan mampu biologi kata mengatusinai.
olak Tuhan ina mama botoi mola nung ngadapo tikina mulai suku tuhita Jesus is coming soon. Yesus akan datang segera. Are you ready? Sudah kita mangarade? Molodok suku-suku mertudu majo hita namar minggu sonari AKBP Cimahi Jalalurah. Moloro sadarion obasna. Ngarade hita? Punguan nama Eksaudia ngarade? Todo. Inahana seksi Paropuan. Ina kami sian Keboran Selatan. Ngarade? Songon nasang siate. Sotungdo didok rohaniaka amana binanami unang majunian jolo saya majolo gedunga hati nesonon gedung sarana prasarana ti naking adong songon pesan siapa ditata sirait asa tong matanyakon boy sipul gedung sarana prasaranai dang boy ulak tangyang kan orai labur adu kan anggolang mertangyang dohita sadari saburngin sudah hita jema ni Cimahion torsai ba anggo hita pehiras sendiri mai tadi ikon orai labur adu kan jadi bisa sedihari do beda ba alana gabe huingo tau pitu tau di Cimanggis 2012 satu 2010 sia saha tau tu si asli lantai tanah dan adong dupiin bina konflik internal luar biasa alai basado Tuhan dalam jangka 7 tahun hari itu kita mulai dari 2012 kurang lebih 3 miliar bagi jemaat Cimanggis belum di Keboran Selatan. Kalau di Keboran Selatan mungkin nominal itu enggak begitu membingungkan ya. Ale mau di Cimanggis hati hai ibarat mimpi toho. Alai saya udok do dakolang di Alkitab adong mujizat. Saunari pe adong mujizat. Memberi bukan karena berlebih, memberi karena ingin berbagi. Daido si jalo pasu-pasu gabe saluran pasu-pasu takolak kata hatai real molonga gudang tajalo pasu-pasu sia Tuhani lam gudang hita mangaleon lam gadani Tuhani do pasu-pasu di hita na satu lup tadok maju amin narwaku pe jadi gudang-gudang mata benete setor saya gedung tai nanti biharo tikina muse au naking begitu ro ai gedung aduh naraku kupikir gereja tapi do kaya amang situata sarana prasarana manang dia bete nah pasti ada orang suarini Tuhan sauk mete molo pe sobinoto arina aladak tabuto kan dia mapangaradio tatutu molo naking tatudo mulai sian Saudi inana seksi Paropuannya iya dot ina kami sudah hita tak kolang akka perkur do kamanami jala dohot naman dohoti live streaming di tongan di Jabu edion ngaviralon dia kapertikin nasalpu poster aku sudah hitam beboton hidup ini adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan
Jangan sia-siakan yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Langsung ref. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Alarab hakabipi duhita sudiru maka tidakon molope dang apa lainian nagabe sorotan. Alai tung muliate dodohonon dakya dope binegi marpugus akan namang alehon rohana tuhuriya. Ala swadana duhita di dia pihak KBP nadong parna punauni ate sense of belonging parna punauni. Jadi ikon taperhato do huriata naung ono puluh piga tau teh huriata Cimahi Jalan Lurah ngadong ono 15. Iya katakan begitu ya. Ai nama jai senodo HP Cimahi siang mangaraje teh. Ba satohona dohot Bandung Barat. Tapi nungai ngamar bungaran teh. Kita bebu di marbungaran teh. Optimis nggak? Optimis ya? Nah harus itu ya. Malu marbungaran Nabi Najai Banda Pajai Hope marbungaran mah katakan amin. Nah begitu ya. Jadi berkatlah apapun itu ya. Namang ihuk naing berengot tama hober tutur puk tahun alai dok naking adi gado pertikian di Kairos. Mulai dokon amang padita ai dungjol may betu pertibio say jamita ho padita odo rona matuhani ya diga dohroa ba tabireng majo Matius 24 ayat 36 saya taboy membuka manang mangadong do selay adong do beta mo Bibil manang Alkitab elektronik Matius 24 ayat 36 atau boleh ditampilkan ada sih di slide tapi kecil. Malado suku-sukun amang padita todo adiga doro kairosi boloina dang boy ya lusi padita todo do padita hasian ya baga do gorni padita resok tak hasian berkata malo soibo tapi gorni padita resok nak benar berarti tajama jo Matius 20 ayat 36 alai anggo arina doho sadiharina dang adong naubotosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anahi da holang amaido luar biasa dah mulodong hira-hira tahun 2000 do naing adong marga padita marga S inisial ibaga jang biruhan ada dang sidok guar rona marini tuhani tanggal nasaon hola kita do ialap anggo nasingi goodbye do sadok papungu be masih namo nak melong mobil nai jual melodong arta nai jual papungu mak anggo hita pe hidat matu benua gijang ina toho mannya dihidat dah ale dang tu benua gijang kami polisi udah makidak kan karena tidak seorang pun yang tahu daido toho do didok magira mauro dang apalai si bahasota nariko di si pangaradiota dua te pangaradiota do memang rapadita do rap situa bedo rap pare dekor rak naringgas tu gereja mulut aja Matius 25 daido era
per minggu na burju do si 20 si 10 lagi. Matius 25, 5 gadis manang anak buru na patas marroha daido alai dungro ari Nabi Nuhul na Roma tarompet sorgawi. Bagi dong minyaknya. Habis nih. Ina nasi gogah. Beli aja ono. Warung sono ada. Udah tutup. Itu analogi. Iman bukan dibagi-bagi. Kalau duit boleh dibagi ya. Iman adalah personality kita kepada Tuhan. Gak boleh dibagi. Sotung tadok mulut aja Matius 25 sada 110 huli mau. Bagi ke minyaknya dang boyat tong ya. Hapor siauku. Asing do hapor siau ni noku. Hapor siau ni khobar baloku. Hapor siau ni akanasi. Daido arti narak mangaradi do. Rak pare dekor. Rak padita. Rak hakabibi. Alai di si holang 5 do na patas marroha. Anggo 5 nari say goodbye do. Basotong masa bisi songoniate. Toho mai. Malo ditikina rupani Roma Presiden Jokowi tu balige tu parapat samosir toradong do ubul-ubul daido adong bendera hias ibading gadalan di hot mic sebegak toho mai mulo kepala negara ro do hot kepala pemerintahan memang adong do tada persiapan nak alai mulo haroroni Tuhani daido ido surung-surung nak dangikon tanggal nasauma pada tahu-tahu tanggal nasauma pada tudu tanggal nasauma punguan eks Saudi tanggal nasauma inahana seksi ina seksi paropuan sudi HKBP Cimahi tak kulik dohonon nai ya alai pangaradio tama ya marsihohot mahita di haporsiauni unang sampai mitop haporsiota ya unang sampai mitop unang sampai gale unang rapuh molo bedak taboto sa di hari roti kina suatu terlambat tidak molo burju hita sonari burju terus ulur songoni ai tiki poso wamang naringgas sabdau hari Kamis tiki poso wa ringgas 2 korama tiki poso wa ringgas 2 tuson seulak tiki poso alai sonari dang biamang inna bahasa songonon mak gudang malasan nak songonon mak songoni 2 pe molosianu songonon dia do tumagon najulu hita dang ringgas hape sonari dohok saturus na ringgas manang najulu ringgas sonari losok itu udah perjulu aman ang nabi tumago do najulu hurang ringgas sonari lam ringgas itu kan karena sesungguhnya penilaian terakhir itu loh ya tung tado pehita na burju najulu sonari dang burju penilaian terakhir itu ya jadi sotung bangga hita mandok najulu songonon najulu mangak kita siya kudud do nungay resku kerna ma jibiadwi ya najulu hita minum mikko jolo nialap joai tumuel ay nungay nga dong dispenser siya najulu de pedo nota dai do update dong ya si sonari do hari enggak sotoi sotuk sumuro molope segodang akapangotakna ya dang mabaik kitai laho sumurut hapor syauta sahalak dak danak naing dibuan tupad di dio nabadia utilik kuarna naking Hans Yeshua Tambunan luar biasa ini ya Yeshua malodok suku-sukun elusinatoras nama joda ipan Tambunan
dohot baru lumbang gaul. Ti kisah di hari do resmi sahala Kristen. Bisa bahasa Batak? Atau saya terjemahkan ke bahasa Inggris saja? Ya, Indonesia aja ya. Ada pertanyaan kecil nih. Kapankah seorang menjadi seorang Kristen? Yang lain silent. Silent dulu. Tahu jijo. Manang na tohodo ibu tu mana? Iya. Saat kapan? Saat itu tambunan lumbang gaul, berumbang gaul? Yakin? Yakin? Jawabannya yakin. Tohodo? Songonar lagi do baru lumbang gaul. Iya. Alai botoku di madak pola salah rati. Ya, iya jawaban Anda benar. Ya, tu kita selalu nakama ngakenang. Ada suku-sukun. Tiki di hari do kita Kristen. Dan hidup tiki mar guru malua, tiki sekolah minggu, tiki dung marasohotan. Di tiki Kristen do. Resmi mana dapat pewaris kerajaan surga. Dimeteraikan. Hans Yesua Tambunan. Di saat dibaptis dalam nama Bapa, Putra, dan Kudus menjadi pewaris kerajaan Allah. Iya, dimeteraikan. Molo di hata Batak diain gabi anak koni di Batak. Jadi dakolang alasan klasik ya deh. Lauta mangala guarni paho puta. Inang tabuna marupanido burtapu bulo na deh. Dakolang mangalap guarni paho puta deh. Kita malas rohata alanunga di ai di batai bana kebe anak kona itu dah itu lasnya rohata. Jadi ikoringgas do natorasna do opungna do sudi keluargana undang do songon masa di utanami si pepe ya adong do botas pepe son marminggu mana hulang natar di dima ali utanami meate mulai mana ada berjudu ate, ya. Gudang dosa ngoni diusakan, marminggu holang na tardidi, dungi molo malua boruna, molo tardidi pahopuna, ale molo disona kan ringkas kita marminggu ate, ringkas tu kita marminggu so teh kamang kenang, haleluya, mulai ate mak, haringgasonmu ya kepada keluarga Ivan, boru Tambunan, boru Lumbang Gaul, ya keluarga Tambunan. Boru Tapu Bolon, ketua saksi Paropuan ya, ba nang hita selalu nak seperti itu ya. Maka lason haringga sota tiga kapar minggu tak nak saya binoto ya. Saya akan ringgas, saya dah dapat anak kau lipasu do ya. Unang sumurut ringgas di rohamuna, partor dina girgir mahamu, oleh hamu matuani. Ram 12 sada dok songoni. Biarlah rohmu menyala-nyala. Layanilah Tuhan, rohmu menyala-nyala. Wah, dah kayak itu pamnang naise. Sahat rodian di Kristus asa tong mahita marsi hohot. Di slide 6 gambar di sana di saat Yesus naik ke surga. Adong suku-suku najepek. Yesus naik ke surga dari sebuah bukit yang namanya Parjolo seksi Paropuan majo. Anggo Paropuanon saya gudang di buto Paropuan aka Alkitab. Sian Cimahi majo. Sia dia do nakok Tuhan Yesus tu bandua gijak sia dulu dia. Sian inahana. Sia dulu dia teh nakok Tuhan Yesus tu bandua gijang. Sian ama ek Saudi. So tunggu dokon amang, badia hubo tu amang, orang guarnya pukul aku bawa tu indah kan. Siapa nak kahita jemaat, adong suku-sukun, siapa dulu dia do teh nakuk Tuhan Yesus tu bandua gijang. Keburan Selatan silent dulu. Adong, Keburan Selatan silakan. Siapa dulu dia. Huruf pertama Z.
Zaitun. Nah, bagi yang sudah pernah Holy Land, di sana ada tapak kaki Yesus naik ke surga. Dan bukit itu memang penuh dengan pohon zaitun. Puji Tuhan udah pernah ke sana, info saja, berbagi berkat, berbagi anugerah. Makanya disebut pohon zaitun. Nako kibana tuban wagijang laho parade inganan, dia pergi untuk kembali. Ditikina molo turpukta obaso na Roma tu arini Tuhani Roma musaibana dikina. Jadi ada saatnya dia pergi dan ada saatnya dia datang, ya. Marsihohot sahat rodiani Kristus adak taboto adigan. Jangan diponggol napa dua honi peido kan au porsia di Yesus Kristus. Mangguhumi halak nama ngulu dohot namate. Songo suku-suku naking ani molo ngarohi ibana ditikina asa tok-tok kita mangaradi. Danga dong hari ketiga. Dalam arti hari pertama dia datang melalui kelahirannya. Hari kedua itulah hari terakhir, hari penghakiman. Asa takas pangaradio tadisi di pabaena di hata doho saluhut golmik ni goluta. Asa lungu bihita nadong di bagas garijaon nama begi hatani di bata dohot jemaatan nama dohot di live streaming di tongani Jabut Taganub baik di Bandung, di Jakarta barangkali atau di luar Jakarta. Asa marsihohot takasma pangaradiota. Tiop manadiho unang adong nama buat tupalmi, ya. Tiop manadiho unang ma adong mabuat tupalmi. Persihohotota laho managam harorona ima songon warning, ima songon sunggul-sunggul, ima songon sada singot-singot dihita asa di bagasan saluhut pangaradio mahitana. Setuju katakan amin. Adok sada buku ede 5 tulualu urupi jo para musik nami 5 tulualu oma ede pandu puli namar hado muat tutur pukon ngadong slide kan 5 tulusia sai hutagam do tu hakku 5 tulualu 5 tulusia amang para musik. Sai hutagam do Tuhanku, sai mati untuk aku di hati di Tuhanku, sengenan hidup kai, sai mardu Yesus Tuhan nami mau lihat madi disungguli ho kami naroma hari ini Tuhan panunggulionmu di kami di hapor syaon pakirimon takas matutu pangaradion nami daku boto kami sadi hari tikina alai namar pos nirohado kami pararonmu didiking ulu namion paluas mahami jadi berkat
lam godak kami majalo pasu-pasum, lam godang matutu hame gepe sarana pasu-pasum, tuho pasatami luhut na ruas ni huriam, KBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi Badungon. Unang palos sami mulak molo sotaruli hami, disada siluan na arga, di parsoran nami obason. Tuho buat kami, ina nami nyonya manurung, boru sirait. Di kondisi nasida na orang sehat, molo penasida madohoti live streaming, tanganmu nagu keasii mangalihun gugune baru tu ina namion. Lampasiko mape muliha dia manami pardede berutubing. Huboto hami hodo padoni nasumurung. Asa sian hodo mual ni pasu-pasu saluhutna. Homa na toktong pasikopon haye pasoni. Suang soni nang diamang sagala burusi tanggang. Dohot akaruas ni huriam nasutar guari hami obason. Tuk doa sini rohama masu-masu nasida di dalam pergumulan sakit penyakit pe. Akan na berulang tahun kelahiran pe, ulang tahun pernikahan di bagan nasan mingguon. Homa toktong nama masu-masu gajang ni umur hahi pason lam tabai di nasida hatam di Amsal Tuluayat 2:16 di tangan sia mudo gajang ni umur dohok di tangan sia birang mudo hayi pason suang songoni malam tabai umu aka umur na gajang di nasida. Amanami sekeluarga keluarga Opu Abigail lari tonang boru si barani tu tikina mangihut naing bulak tubona pasogit pasu-pasu mana sida di perjalanan darat daud udara horas lahu berhak di perjalanan di tujuan nang mulak musek tu obason song nima nang sada anak ni huriam Hans Jesua Tambunan na niuluhon ni natorasna keluarga Ipan Tambunan berlubang gaul dohot keluarga opungna keluarga Tambunan baru tapu bolo dok sude keluarga besar Tambunan keluarga Lumban Gaul. Saya datangnya saya panggil dua kami asa toktong mak dak danahon dak danak nabiar media jahuba tumbuh secara intelektual berkarakter seperti Kristus dinalaho jakondom ibana gabe anak komu marhitana posom asa homa toktong namang kadahon lingkasnya rohatun atau rasnape tuluhutna hami ruas ni huria na toktong bergumul di gedung sarana prasaranaon di pesta gutilun na mangihut asa songon hatam ujahan nami mau lebih kebijakan na di patupa huriam ima si bagi dua tu keperluan huria dohot tu pembangunan ima toktong solot di bagasan rohanami asa boy mardapot asini roham si calon nami tu katikina mangihut pe las rohani huriam mengunjungi HKBP Cimahion marhite kunjungan ina Kamis ke Baoran Selatan dia pesi luas si bonon nami marhite suara nauli sana kaina nami dok dia kapar sauran gabe piliam na khusus mei dia dopanmu to pasatami luhutna amang padita nami na sedang tugas melayani preses padita resort dohot sudi aka program distrik resort Pagaran Huria asa homa toktong na makobasi hami marhite aka amang pandita nami dohot amang inang sintua bibil pro na toktong lam tabahimu gugu suang songoni madot dia kaparahobas pendukung minggu baik permusik multimedia juga song leader sudima na toktong mendukung acaraon sisada ulaun sisada semangat nai baru kami laho makobasiho diganup huria napina ujak mupe tuho pasatami saluhutna dia ka pergumulan demi pergumulan nami Tuhan ala hodo nabui makamonako kami di bagasan saluhut nai toktong mahami mangasahon huasom jala songon hatam nama nungguli kami di hari na
tinodom asa tok kami di bagasan pangaradion niri parsidohot kami di Jabar dohot di tupal hangoluan na paradem diaka namarsihot di kuarmu elehelek tangyang pangidon nami upasat kami marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapasahat ma peliata pelian bulanan amplop dohot pelian tu kantor pusat di bagasan Lasni Roha Rom 12 ayat sada satu namangiut pelehon ma pelehon persembahan hidup bagi Tuhan marede hita tapasahat ma peliata.
Noeng masuk mahita tu acara padidion nabadia. Mari kita bernyanyi dari buku ND 146 ayat 1 sampai 2. Orang tua yang akan membaptis anaknya supaya maju ke altar. Seratus 46 ayat 1 sampai 2. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami yang di surga, kami datang membawa anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah dia menjadi anak-Mu. Berkati dan kuatkanlah dia di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara, orang tua dari anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Ajarlah mereka melakukan sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan. Tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka, akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka, ia memberkati mereka. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita secara bersama-sama. Aku percaya jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Apakah saudara menghendaki agar anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa
Anak, dan Roh Kudus? Jawabnya, ya, saya menghendaki. Apakah saudara bersedia membimbing anak ini agar dia mengetahui dan melakukan firman Allah? Jawabnya, ya, saya bersedia. Apakah saudara bersedia menyuruh anak ini ke gereja dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan agar dia menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jawabnya, ya, saya bersedia. Jika demikian, marilah kita menyerahkan dia kepada Tuhan melalui pembaptisan kudus. Maju sedikit lagi. Hans Yesua Tambunan. Aku membaptiskan engkau ke dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Amin. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus, Tuhan kami telah menyerahkan anak ini kepadamu dan Engkau telah menerima dia menjadi anak-Mu melalui baptisan kudus ini, agar dia menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tuanya. Kuatkanlah mereka mendidik anak ini, supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Boleh duduk? Marede mahita sian buku ede 140 onom ayat onom cong mahita saluhuna. Kon mapeleata martangnya kita ale di bata amanami na di banua gijang hodo harorowani saluhut sileho-leho na denggan dohot na sauli bahasa na mauli utus hupasahat hami masih anani lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilihanon patimbulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di purtibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni sileho-lehon mitu hami asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
buhina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai rumah harajaonmu, sai sawut malomoni roham di Banua Tongaon songonna di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Oh ya, nah terdiri 7 loh mak, yang supaya kita salaman. Ya, kita Amang dan Inang kita boleh salaman ke depan. Kita boleh salaman ke depan sama yang terdiri.